La petite réflexion avec Claude. Aujourd'hui, je vous propose de réfléchir sur le thème suivant : comment se pourrir la vie et vivre stressé. Ni anlo moun ki strésé akòz di mouvman lavi-a, pwoblèm travay, pwoblèm lajan, pwoblèm santé, etsétéra. Mé ni ki strésé osi akòz di mannyè yo ka jéré lavi yo. Mwen ka envité zòt katjilé asou sa nou kay wè jòdi-a. Nous allons voir quelques recettes pour vous stresser et vous pourrir la vie. Une des choses qui peut vous aider à être stressé comme il faut, c'est le fait de ne pas savoir dire non. Ni moun, avan yo mandé yo an sèvis, yo ka di wi. Mwen pa ka di ki fòk pa rann sèvis, mé fòk sav ki wou sèl pé pa asimé tout sa ki ni asou latè. Il faut savoir faire la différence entre l'important et l'urgent, é lè pa ni irjans, fòk di non si sa ka mété'w an difikilté. Ni moun ki, paskè yo pa sa di non, yo ka pran plizyè angajman an menm tan. Pa ègzanp, a 10 è, yo ni an loto pou ranjé ba an moun, a 10 è édimi, fòk yo alé mennen an moun fè an kous, a 11 è, fòk yo pasé wè an moun yo té pwomèt pasé wè'y, etsétéra. Il est évident qu'avec un tel programme, on est obligé d'être stressé parce que pandan ou ka fè yonn, ou ka sonjé lòt-la ki ka vini dèyè a. Surtout que le plus souvent, ou pa janmen ka réyisi fè sa ou ni pou fè a, a lè ou té lé fini an. Il y en a qui sont obligés de mentir, d'inventer des prétextes pour justifier le fait qu'ils ne peuvent pas tout assumer. Alò, aprann di non, aprann lézòt rèspèkté non'w, paskè ni moun ki ka èstimé ki ou pa ni dwa di yo non. Un autre élément qui va contribuer à vous pourrir la vie, c'est le fait de vous croire indispensable. Ni moun ki mété an tèt yo ki yo endispansab, èk tout sa ki ni a fè, yo ka pwopozé kò yo. Là encore, je ne dis pas qu'il ne faut pas aider, mé délè fòk ou sa atann yo mandé'w. Pa kouri fouré kò'w adan tout bagay, sirtou si sé dé bagay ki ka dépasé konpétans ou. Ni dé moun ki pa ka fè ayen lanmézon yo, épi yo sé rann tout lézòt sèvis. Afòs mété kò'w adan tout bagay, ou kay fini pa trapé pwoblèm, sirtou si ou lé alé antrèprann an bagay ki ka dépasé'w. Sa ka fè mwen sonjé dé boug ki ka déklaré ki yo kapab réparé òdinatè oubyen dòt aparèy di menm jan. Dépi ou di ou ni an ti pwoblèm, yo ka di'w pòté machin-an ba yo, yo ka démonté'y, épi bagay-la ka rété la. Ki mannyè ou pa lé strésé lè ou mété kò'w adan sé sitiyasyon-tala? Ou ni bagay moun-an anlè kont ou, ou pa sa ranjé'y, èk ou pa sa rimèt li. Sachez qu'il n'y a aucune honte à dire « je ne sais pas ». Ou pa sa fè, ou pa sa fè. An fwa ou di sa, ou trankil. Un autre élément qui peut vous provoquer du stress et des ennuis, c'est le fait de vous mêler de ce qui ne vous regarde pas. Ni dé moun, ou sé di sé an médikaman yo ba yo. Zafè tout moun anlè kont yo. Yo ka okipé di lavi privé lézòt, di lavi pwofésyonèl yo, yo sav ki pwoblèm ki ni adan ménaj X oubyen Y, yo sav poutji entèl pa ka antann épi entèl, yo sav ki moun ki ka frékanté entèl, etsétéra. Yo ka di'w poutji fòk ou mayé épi entèl oubyen tèl moun. Yo ka fouyé pou mété kò yo okouran di tout sa ki ka pasé. Évidaman, sé moun-tala toujou ni an bagay a di, an rèmak pou fè. Lè ou ka mété kò'w konsa adan sa ki pa ka gadé'w, non sèlman ou èsklav, mé ou ka rann lézòt èsklav. Lè ou ka fouyé zafè lézòt, ou ka fini pa trapé pwoblèm, paskè an jou ou an lòt sa kay ritonbé anlè nen'w. Alè-tala, ou kay twouvé ki sé lézòt ki pa janti. Ou pa kay konprann poutji lézòt pa lé frékanté'w, poutji yo pa ka envité'w, etsétéra. Ou kay fini pa ritwouvé kò'w tousèl. Mon père me disait souvent : ou wè, ou pa wè, ou tann, ou pa tann. Sa ka sanm le principe de la sagesse qui dit : ne rien voir, ne rien entendre, ne rien dire. Konsa, ou asiré pa ni pwoblèm épi lézòt, ou alò, si an pwoblèm vini, ou sav ki sé pa ou ki chèché'y, paskè délè, ou ka pran tout prékosyon ki ni épi pwoblèm ka vini kanmenm. Une autre recette pour vous assurer du stress et vous pourrir la vie, c'est de vivre au-dessus de vos moyens. Si ou lé ni bon strès anlè'w, si ou ka genyen 1000 éwo pa mwa, viv kon an moun ki ka genyen 1500 éwo. Zòt ka ri, ni anlo moun ki ka viv konsa, wi. Yo lé tout sa ki ni an magazen. Yo lé dènyé pòtab-la, dènyé modèl soulyé-a, pli gwo modèl télé-a, yo lé jip sesi, pantalon sela, etsétéra. Il faut se dire un certain nombre de choses. Premièrement, dites-vous que votre valeur ne dépend pas de ce que vous avez, mais de ce que vous êtes. Par conséquent, pa oblijé kò'w ni tout bagay, paskè lè ou ni dèt ki ka pété tèt ou, ou pa ka menm pwofité di tout sé bagay-la ou ni an. Dézyèmman, pa kité sa lézòt ni plen zyé'w. Si vwazin ou ni an frijidè 4x4 turbo diesel, fo pa ou santi ki ou maléré paskè ou pa ni yonn osi. Di Bondyé mèsi, ni ki pa ni otan. Pa plenn kò'w, ou ka rann kò'w maléré èk ou ka rann lézòt maléré. Twazyèmman, fè an bidjè pou ou pé rivé viv an fonksyon di sa ou ni. Si sé 30 éwo ou pé dépansé pa jou pou ou rété adan bidjè'w, pa dépasé 30 éwo-a. Ni ankò yonndé ti bagay nou pé di ankò a se sijè, mé tan nou kout. An bagay ki kay fè'w viv strésé, sé lè ou ka viv san Bondyé. Si ou lé lavi'w maché kòm i fo, mété Bondyé an lavi'w, rèspèkté prensip i ka ba'w. Dayè, ni an pasaj an Bib-la ki ka di : « Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui y est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. » Bondyé ka fè tout sa ki lé maché épi pwomès, i ka pwomèt le bonheur. Sa pa lé di ke ou pa kay janmen ni pwoblèm non, mé Bondyé kay ba'w lafòs sipòté pwoblèm ou. Sa mwen ka swété, sé ki zòt pa mété an pratik sé rèsèt-la mwen ba zòt la pou zòt pa viv strésé.